Ahi, kasei nom tampi umlou, kasei talou ding ahi. Tuni ama hinkho hi nama dinga kagel le, kakipapi. Ahivangin kei a dingin cha hina in kathoh jou pon. Tuni a kasei nom chu tu jingkah in phone ahin bol in. Tano, kahung ding. Gari chabi eina koidoh peh in. Kile a kahung ding ati in, ken jong kakoidoh. Jou a kache ding ahi, kati in. Jou lam a chun kakal in. Lamkim a hin koiman jong eikou hilou, koiman jong eiseipeh hilou. Lamkim a hin kalunga kahung kilang khat chu. Kaden, kacha hiti chan. Gal le tol mun a um a kimuto louva kium a. Eini jong kile kit hitin, tuilum tuisa beh, donsa hitin, maicham beh sem hite ham, ti hi. Kahin geldoh in kalung sunga chun. Acha chun in lam kahin jon lhon in ahile. Kahung lhun in thil kasop kit in, kho helou tah hin kaum kit in, kacha khailou hi. Hiche a hin committee hon vang, ahen tan eijahsah lou hin, kei jong loi ho khat in eisei phat chun hoiya kaum ham jong kahe lou hi. Alung chu angol toh kabang jeng in. Chuti kahin jingkah kakihoulimna hon chomcha jong chu kaga seinom jeh a kahung hou ding ahi. Ken vang kathoh jou poi te, iti a hinkho hi kakipah ding hitam. Ju neh la jin hinkho ana mangin, setna hinkho tampi ana mangin, Pathen henga kadung cheh kapailhah. Sun le jan in kaum in katao. Pathen in eilungset in eilungkho a hung kisem phat. Tunin, o, kakipana chamkim tai kati le eidalha kit tai. Apo jong. Chan chun tamtah jong seilouvin lang tin kakam na kipa thu in pai tan na. Ngai kisei na kingai. Ava jouse nabonchauvin kajana salam kapeuvin, ichapau Lulun hi tunin hetphah louvin, mihem program hipon, Pathen program ahi, mihem program le anu toh kivailhahna chu damsel a hung lhung ding ahi. Ahivang Lamka tui ka melmate a kona konin hung louvin, gal le tol inei lai uvin, nama dingin athisan aphaldoh tai. Haosa hung un lang, haosa sese hung lut un lang pon khat ga tom ute. Chapa Lulun damsel in, nahat sunga, nanam dinga natohna, Pathen in phattheina boh in, nathisan le nalung hin, Kuki chate a dingin, nam a dingin, separate administration kivaipohna lolhinna hung hitahen. Tunin, nakhomi haosa upa kabonchauvin kangailutnau, kajanau ngailutna vetsahna in, tuni hin pon khat na kahin khuh diu ahi. Tuni chomcha sei ding tamtah um kasei lou ding ahi, sei talouvin, chomcha kaga sei ding chan chu tan chu kakipah e. Haosa hon pon ahin khuh lai uvin kei jong chang khat chang ni ga sei inge kating. Kihoulim lou ding tam kati ahi, kana gel hin phat pha phat ha ipi va dam le Pathen thangvah mai utin. Ken kahin seinom chu, Leikot Lhang area, Leikot Area Chief Association noi ahin, tuchung gal ahile ahin difference tin, themkhat kaloikhom uvin, lamkai li le nga kaum uvin, hijeh chun keihon jong ama lhahna in, pon khat kahin khuh nom uvin. Chumasang a chun, Leikot area women lhang khat, mi khat hijeh chun, women ho in hin kikhu masat in den ma phat chu, pon chu hin kikhu masat leu phante women nute ho kiloikhom ho chun. Non hin khu masa vo. Gang jep min lang, phat na kino tan na. Chuche hin, Sting le keiho in, defense langa kona keiho lamkai pet khan ka, lhang hina dola kabol thei sunsun kabol chu, akhu ima kalai peh uvin, ipi ipi bol thei chan chu lhang hi khat le, Sting le na jala chu, kahin bol peh u hi ti jong hi, avela kaga sei nom hin tin, chuteng le, mi li mi nga ham kahiuvin, adang ho chu kakikim pouvin, ngamcha hung intin, keinin hin pu hanin kating, kakhu jou han teng le, keima drop ma konin jong pon khat jong kaga khu nomin, keima phat manna, hichan chu hung hi pai tante. Phat kino in tampi kasei nomin, seida tang kate, kakipah e. Insung mite hin, khotol haosapu hin, lhang sunga defense ho hin, seinom tamtah um jongle phat le mun te kitoh a chomcha cha houlimna eineipi ho chunga kipa thu seiuvin. Tuhin houbung langa konin jong, Ka sopi pau, ka ngailut nau thudol tamtah ka sei nom uvin, ka it nau thudol tamtah ka sei nom uvin. Hijongle pa ka kino jeh chun tampi sei talouvin. Houbung mite jousen ka ngailu uve, ka it uve ti vetsahna chu pon khat ka ga khu diu hin, tolhon a chun nute ho hin, khangthah te hin nangho jong got sam uvin lang. Hiche chu ahung kichai teng le, keiho gamkai pastor pan i sopi pau hiche muna kona vailhahna einei peh u le program ho chaina hung hitai. Loi lamkai ho, tokhompi lamkai ho hung uvin tin, hiche i sopi pau ngailut vetsahna pon chu hung khu uvin tin, jou teng le nute ho hin khangthah te hon phat ahin lah uva hi a le, tia chu chaina lam hung hipai ding hitai e. Oh, ka ga sei khel khat aum in, houbung phat hung kichai teng ngai a le, nam lamkai ho, defense ho in phat chomcha aman nom uvin, amaho phat khat ana pe u hite, amahon phat hung kilo pai thei u hitai.